Buenos seguidores de Tacómetro Valledupar, en esta oportunidad nos visita una Pulsar 180 UG. Este tacómetro viene para modificación de las luces, personalización y cambio de polarizado del display. Este display ya por causa del sol y de la humedad no se alcanza a apreciar muy bien la información en el display. Aquí está encendido, no se alcanza a apreciar la información. Somos Tacómetros Valledupar.